Sentite, del resto non è cosa mia questa. Ma se Donna Amalia vuole... Donna Amalia, queste sono 10.700 lire. Fatelo per quelle creature mie che vi giuro, se sapeste quanto mi costa dovervelo dire, oggi non mangeranno. Ma scusate. Ma che sono belle chiacchiere. Ogni a Sancia fa, eh? Ma voi è sorda. Ve sapiste va piglia. E ma mi venite a dire che era i quartino vostro. Ma accatta io e non ve l'ho papata. Ma perché? Quando in casa mia siamo stati una, siamo venuti a dove e i figli miei non hanno sofferto la fame. Noia. Quando voi tenevate la posta e la sera facevo per passeggiata, perdere tempo, nanzi e vetrina. Mangiavamo scorze e pisielle volute con un pizziche sano, due pomarole senza grasso. Ma mi dispiace, ma che mi trovo? Ero i quarti vostri a casa, ero stato voi, pigliate per 50.000 lire a mano l'avvocato. Se volete rimanere in da casa che vi ricordo quando voi mangiavate e mi stavamo a riuna, pagato mensile. O se no ve ne iate, che ci facete piacere. Ma lasciate che prima che fa? Sfollamma! Sfollamma! Va bene, Oh! non vi preoccupate, me ne vado. Ya ragionier, Dio è buona! Domattina andrò dall'avvocato e risolveremo la questione. Oh! E mo credo che l'ha capito una volta e poi sempre. Dunque, si da baciare, face. Hai fatto un cambio, con quelli due preti che accattai 6 mesi fa. Ci ha girato 400.000 lire di forse, mm. Ci pigliato questi qua. Ma questi qua mi vanno giusto 3 milioni e mezzo. Ecco qua. Ah, sono belle, eh? Belle, senza difetti, di colore bianchissimo. Ah. Mettetela a posto. Ecco qua, state d'accordo? Sì, sì. Ecco qui, a posto. Forza. Ecco qua. Sto sempre con una preoccupazione.